Hi obhijog lonei tui media mujunge ecche? Obhijog olode mui ecche 2018-ottun dhurinei ecche 2026 solelli. Ecche olode prai 3 mas, tin. Aro hoyekdin poredi aro amar Lok Sabha, Bidhan Sabha samnedi amar ei hoide ADC. ADC nirbachon age. Karon olode ami dirgho lorai gocchi ei bamo loge. Ebong birodhi gorar sotteo ami onek jan poran dinei gocchi. Sei puron amar elak ei kormi jara, jemon Debuda elo, ei prakton booth president agedi. Prottom jekke sorkar ecche ebong se loge elo amar mor bondhu bor ijebe ei hoide Prashanto dagi. Hintu ami bortoman ami amar je agi ebong mui je bortomane agong, tara do ekka alada goi agon ikkunu hitte, hi karone agon tara hobor pan, mui tara bepare sidu hobor no pai, ekku meeting mijilot no milon. Te mui je bortomane je Purisorat 23 nong budor president ijebe agongi, seniteo mor hissu hoda batta no ruji. Karon 2018-ot jara ei ham guri jadon ebong ham gotton, ecche anache kanache podo ham oleyo tara, mui nang no hom, nangani di tin jone gotton, bek kisu tara. Mane amar je dolor je committee age, booth committee age, pista mubal, tara hono sujug no pan. Mane ekka ekka ole man iye goronni, bor bor je hamani ebo bekkani tara goron. Te sini mui mondolo jeinei je onekbar obhijog gocchongoi. Obhijog gorar sotteo edu mui di ekjonore hone mo ugure allegation lagenei jeinei je mondolo edu iye jiyon. Jeinei je amar madam-o elo Santona, te ta so hoda batta hoye. Honar sotteo do mui sottogan hoyongoi, hintu sottor hono phol no pang. Ebong immediate porsu mui amar all booth president je ibo age siyot mui ekka monoduk gurinei mui hoyekkani hoda hoyong mui, ebong amar je ei 75-ot ami 16 ponchayet agi, 16 je booth iyeun Laljuri bade. Mui tarare ahoban gocchong. Ami je nange tange boiddobi gunomonner hissu nei guri age amar ei ekkan Chakmar probad age. Senotte mor bari duk. Se dugor karone mui hodagan hoyong, hoinei oi more hille ekkan karon dorsanor notice pariyon, ei notice-an olode iyen. Dibe. Hintu Swapna Das 5 bojor bigoto ole aro ei samne April, January, February, March, April prottom saptat ADC election obo. Mui jen jiddur hobor pang. Te siyot ejo song te ejo pattani hijeni election ele hi hoda obo ki nahi no obo ki. Mor aja gorong je amar ADC election no obo. Je mui je amar bortoman je doliyor je karjokolap ani onusare mui bej aja no gorong. Aja gorong ei Tipra Motha je jinit te gadi gari sinit motamuti tara niber sombhabona age mor, jen report-e pangor.